Okay, bienvenidos. Welcome. Morning once again. Una vez más, buenos días. ¿Listos? Missed you last week. Los extrañé la semana pasada. Pero aquí estamos. Here we are. I'm going to deviate, if I may, please. And I'll come back to the Sermon on the Mount next week. Así es que me voy a desviar, si ustedes me lo permiten, por favor. Regresaré al Sermón del Monte el próximo domingo. But today I have been pondering even more about Ephesians 6:10 through 18, but more specifically about 6:10 through 13. Y estos últimos días yo he estado meditando aún más en la porción de Efesios 6, del 10 al 18, pero más específicamente Efesios 6, 10 al 13. And that is a very important passage of scripture for every believer. Y esa es una porción muy importante de la Biblia para todo creyente. So the title today, el título el día de hoy, es una pregunta. It is a question. ¿Tienes tu armadura en necesidad de reparaciones? Is your armor in need of repairs? That is the question. Esa es la pregunta. Como había mencionado, es una enseñanza específica y esta es una enseñanza donde cada siervo de Dios va a poder gozarse de los beneficios de esta enseñanza. No hablo de mi enseñanza, hablo de la enseñanza que muestra la Biblia. And so this, as I mentioned a while ago, this teaching, this portion of the Bible it's a very specific teaching, and that is for the servants of God. And so only the servants of God will truly understand the benefits of the teaching and also will rejoice in the teaching of this portion of the Bible. Why do I say that? ¿Por qué digo eso? Porque la vida garantiza dificultades. Because life guarantees that we will have difficulties. La vida garantiza que vamos a tener problemas. Life also guarantees that we will have problems. La vida garantiza que vamos a tener dolores de cabeza y dolores del alma. And life also guarantees that we will have headaches and heartaches. Why? ¿Por qué? Sencillo, la verdad de la Biblia. Because it's simple. What the Bible says is true. We live in the world contaminated by sin. Porque vivimos en un mundo contaminado de pecado. Everything is corrupted. Everything is twisted. Everything is backward and against God here in this world. Porque aquí en el mundo todo está torcido, todo está al revés, todo aquí en el mundo está en contra de las cosas de Dios. Am I lying? ¿Estoy mintiendo? This world is so twisted. No, estoy mintiendo, ¿verdad que no? Este mundo está totalmente torcido. It's simple. God is telling us the truth. Dios nos está diciendo la verdad. But God wants to fix that. Pero Dios desea arreglar eso. Darnos la solución. Now, how many of us are willing to do that? Here I am, Lord, go ahead. Fix me so that I can go ahead and fix the world around me. And then start with me and then my family and so on and so forth. ¿Y cuántos de nosotros estamos listos para decirle al Señor con los brazos abiertos, ayúdame, Señor, y sí, úsame a mí, cámbiame a mí, transfórmame para que yo comience también a transformar mi mundo a mi alrededor, comenzando con mi familia y así sucesivamente con más familia. That's God's vision. Esa es la visión de Dios. So I'm thankful that Robert prayed that for the salvation of others. Así es que es la visión de Dios y me agrada de que Roberto haya orado por eso mismo, para la salvación de los demás. In the meantime, mientras eso sucede, you and I, as believers, as servants of God, we are going to face problems. Pero mientras tanto, ustedes y yo y ustedes, mientras
estamos aquí en el mundo, como siervos de Dios, vamos a tener problemas, vamos a tener dificultades. Se da cuenta de que, el siervo de Dios, lo más pronto que se dé cuenta que está en una guerra espiritual, lo más pronto que te des cuenta de que estás en una guerra espiritual, lo más pronto que tú como siervo de Dios te vas a dar cuenta que no estás solo, que Dios está allí para ayudarte. So the sooner you as a servant of God, you realize that you are in the midst of a spiritual battle, the sooner that you realize this as a servant of God, the sooner you will realize that you are not alone. The sooner you will realize that God is with you. You can come to Him. Tú puedes venir a Dios. Don't do this alone. No hagas esto tú solo. No puedes. You can't do it. You're going to fail. Vas a fallar. Te vas a caer. You need His help. Tú necesitas su ayuda. Amen? Father in heaven, we need you, please, now. Speak. This is your word. This is your teaching. So I invite you, Spirit of the living God, to be the teacher. And please speak to your church. Así es que, Padre que estás en los cielos, te necesitamos a ti ahora mismo en esta enseñanza. Tú eres el autor de esta enseñanza y por lo tanto te invito a ti, Espíritu del Dios vivo, a que seas tú el maestro. Arregla nuestros ojos y nuestro corazón hacia ti para verte. In Jesus' name, en el nombre de Jesús. Amén. Bien, ¿tienes tu armadura entonces en necesidad de reparaciones? So, is your armor ready? In need of any repairs? I have news for you. Yo le tengo noticias para usted. Mine is. La mía lo está. Oh, my armor is beat up. Mi armadura está bien atacada. Tiene los golpes, tiene los fuertes golpes que vienen de un lado a otro. My armor has been hit from one side from another, from one end to the other. And I need His help. Y necesito la ayuda de Dios. I need the repairman. I need the expert to now take my armor and then fix it. Because it has so many dents, it has too many holes now that have been made there, and I need the expert to fix them, to cover them, and once I come to the expert, he's going to go ahead and make sure that my armor is shining. Y así es que yo necesito ir al taller para que me reparen mi armadura. Necesito venir al experto que sabe cómo arreglar mi armadura porque está bien golpeada, está bien achacada y también ya tiene agujeros ahí que ya se penetraron. Así es que necesito que ahora el experto que sabe cómo arreglar mi armadura me la arregle, le cubra esos agujeros que tiene ahora mi armadura. Y después de eso yo sé que el gran experto va a lograr hacer todo esto y además va a permitir que mi armadura esté brillando una vez más como nuevecita. So I am in need of having my armor shining brightly once again because there is a battle going on. Así es que yo necesito de que mi armadura esté lista para brillar porque estamos en una guerra espiritual. Somebody say amen. Alguien diga amen. Have you noticed? ¿Te has dado cuenta? You see, again, I repeat, this is a disclaimer. Ya ve, voy a volver a repetirlo. Es una advertencia. This only makes sense if you are a believer, if you are a servant of God. Esto solamente tiene sentido si tú eres un creyente, si eres un siervo de Dios. Because you are being attacked. Porque estás siendo atacado. Why? ¿Por qué? Because you're shining. Porque estás brillando. Because you're smiling in the world that is corrupted and everybody's looking at you. What's wrong with you? Why are you smiling? Aren't we having problems here, problems over there, and problems here? And what's wrong with you?
Well, I have Jesus. There's nothing wrong with me. There's everything right with me. I have Jesus. How about you? Entonces usted está siendo atacado. ¿Por qué? Simplemente porque usted está brillando, usted está sonriendo. Y usted está aquí en este mundo lleno de corrupción, del pecado. Y de repente lo ven a usted y mira tú, ¿qué? ¿Por qué estás así tan tranquilo? ¿Qué te pasa? ¿Estás loco? Mira los problemas acá, los problemas allá y los problemas también por acá. Y yo no logro entender, ¿qué te pasa? ¿Estás mal de la cabeza? Todo lo contrario, al revés, estoy súper bien porque yo tengo al Señor Jesucristo. ¿Y tú? They don't get it, they don't understand. No entienden. But we do, right? Pero nosotros sí, ¿verdad que sí? And that is good news. Y esas son buenas noticias. So let's see what one of the great experts in being in the battle tells us in Ephesians 6:10 through 13. Así es que veamos lo que dice este experto en las batallas, las guerras espirituales, que nos dice en Efesios 6:10 al 13. But I want to remind you also, Paul, did he suffer? Quiero recordarle, Pablo, que si sufrió. Nada más lea el libro de Hechos. All you need to do is just read the book of Acts. And read 1 Corinthians and 2 Corinthians. Y lea también primera y segunda de Corintios. Y se va a dar cuenta de que él sufrió. ¿Por qué? Porque es siervo de Dios. And you will notice that he did suffer. But why? Because he is a servant of God. And he repeats it multiple times in his letters. Have you noticed? Paul, a servant of God. Y él lo repite esto muchas veces en sus epístolas. Pablo, siervo de Dios. And that is good news. Y esas son buenas noticias. So, let's see what he tells us. Vamos a ver qué nos dice. Verse 10, versículo 10. Fortaleceos en el Señor y en el poder de su fuerza. Be strong in the Lord and in the strength of his might. I love this. Me encanta. El siervo, en otras palabras, el siervo de Dios tiene que convertir su casa en un fuerte y sólido refugio. So, what this means is that the servant of God must take his home, this house, and transform it into a strong and solid shelter. Why do I say that? ¿Por qué digo esto? Matthew 7:24 and 25 says the following. Mateo 7:24 y 25 dice lo siguiente. Cualquiera pues que me oye estas palabras y las hace, le compararé a un hombre prudente que edificó su casa sobre la roca. Es el Señor Jesucristo y la casa es uno, soy yo. Descendió lluvia, vinieron ríos, soplaron vientos, golpearon contra aquella casa. ¿Y qué pasó con la casa? No cayó porque estaba fundada sobre ¿quién? Jesucristo, la roca. So he says the following. Everyone who hears these words of mine and does them will be like a wise man who built his house on the rock. That house is us, me, myself. And the rock is Jesus. And let's see what happens. And the rain fell. The floods came. The winds blew and beat on that house. You see, on the believer, on the servant. But what happened? It did not fall. Why? Because it had been founded on Jesus, the rock. Isn't that awesome? ¿Ya se da cuenta de algo muy importante aquí? You need to be on solid ground. Usted tiene que estar bien establecido de pie sobre tierra firme. Fortalécete en su poder y su fuerza, he said in verse 10 of Ephesians 6. So he said to be strong in the Lord and in the strength of his might, he said in Ephesians 6:10. This does not mean that I am Superman now. Esto no significa que de repente ahora yo ya soy Superman. It doesn't mean that I am not going to be able to take every wall or whatever and
check me out, I'm mighty mouse, better than or greater than Mighty Mouse. Remember that? Eso no significa entonces que yo soy el más fuerte de todos, que voy a poder golpear cualquier cosa y vámonos, venga lo que venga y tengo el poder más poderoso que hasta el super ratón. ¿Recuerda usted? It doesn't mean that. No significa eso. Yo no puedo doblar los cielos. Yo no puedo domar el mar. Yo no puedo ni siquiera contar los cabellos de mi cabeza. Pero sí puedo y sí debo confiar en quien lo puede hacer, el Dios Todopoderoso. Because I am unable to bend the skies or the heavens. I am unable to tell the ocean, stop there, or don't move. I'm even unable to even count all my hairs in my head. But I can, and I should, go to the one that is able to do that. That is the Lord God Almighty. So trust in Him. Así es que confía en Él. Please, you will find them between the mighty thunder and the lightning. He is there. Así es que confía en Dios y búscalo a Él. Lo vas a encontrar en el gran poderoso, entre el gran poder del trueno y el relámpago. Él está allí. Revelations 1:8, Apocalipsis 1:8 dice, yo soy el alfa y la omega, principio y fin, dice el Señor, el que es, que era y el que ha de venir, el Todopoderoso. So he says that I am the Alpha and the Omega, says the Lord God, who is, who was, and who is to come, the Almighty. So you see, that's the strength, that's the might that you need to depend upon. Así es que Él es el Todopoderoso y ese es el poder y la fuerza que tú necesitas. You need that. Tú lo necesitas. I need it. Yo lo necesito. Verse 10 and 13 of Ephesians 6 repeat somewhat of the following. So I'm going to go ahead and cover them both at the same time. Los versículos 11 y 13 de Efesios 6 básicamente tocan el mismo punto. Así es que los voy a unir en este instante. So verses 11 and 13 of Ephesians 6 says the following. Así es que versículos 11 y 13 de Efesios 6 dicen lo siguiente. 11. Vestíos de toda la armadura de Dios. 11. Put on the whole armor of God. Ahora el versículo 13. Tomad toda la armadura de Dios. Now verse 13 it says, take up the whole armor of God. Las únicas diferencias aquí son vestíos y tomad. Las únicas diferencias aquí son the only two differences here are to put on and take up. Now, what do we understand by this or with this? Ahora, ¿qué podemos entender con esto? Easy, fácil. In the movies, when the actors are getting ready to do something, not just think it, do something, what's the word that they hear? Action. Acción es la palabra clave aquí. Acción es como en las películas. Los actores cuando tienen que actuar, antes de iniciar su acto, no les dicen esta palabra acción nada más para que piensen en hacer algo, sino que les dicen acción para que hagan algo. So it means that we have to do something. We must be doers. Esto significa entonces que tenemos que hacer algo. Tenemos que hacerlo. Just don't think, oh, okay, I have the armor of God already. And then you walk out and, wait a minute, did you put it on? Did you take on the armor of God? Es que no se le ocurra, por favor, no se le ocurra nada más pensar de que, oye, ya tengo la armadura de Dios. Y después sale y de repente, considérelo,
Ya se la puso, ya se vistió, ya tomó toda la armadura de Dios. So it is absolutely necessary that you do this. And you have to put on the whole armor. It says right there, the whole armor. Every single piece. Y dice ahí que es importante, es absolutamente necesario, no solamente ponérsela, sino también ponérselo todo. Dice ahí toda la armadura de Dios. Todas las partes del equipo deben de estar puestas. Here's an idea, here's a thought. Mira, considera lo siguiente. Los bomberos, the firemen. Think about the following. The firemen know and understand that at any given moment there's going to be a fire. And at any given moment they need to go out. And have you noticed how they go out? Así es que los bomberos saben que en cualquier instante tienen que estar listos para ir a apagar un incendio. Y se da cuenta que cuando salen a apagar esos incendios, ¿cómo van preparados? Have you noticed? Have you ever seen a fireman without his helmet? ¿Has visto a algún bombero alguna vez sin su casco? Or have you seen a fireman without his boots? ¿O has visto a algún bombero sin sus botas? Could you imagine that? If you're a fireman, do you go to a fire and you have no shoes on? What's going to happen? Si tú eres un bombero y vas a un incendio y no tienes tus botas puestas, ¿qué es lo que va a suceder? So, let's think about the fires as that war. Así es que consideremos esos incendios como esa guerra espiritual a la cual yo me refiero. They're guaranteed. Son garantizados. It's going to happen at any given moment, unannounced. Surprise, there's a fire. En cualquier momento van a suceder, está garantizado. Y de sorpresa, de repente, ya llegó el incendio. There's that war, you're being attacked suddenly. Está siendo atacado en ese instante sin esperarlo. I have not to this day, since 2004, scheduled my spiritual attacks with God. I haven't said, Lord, I will be ready on Monday at 8 a.m. for the attack. Go ahead and schedule me in. Count me in for that. And go ahead and I'll be from Monday through, let's say Wednesday. Is that all right, Lord? A couple of days, right? It hasn't worked that way. Y mire, yo desde el 2004, que he estado caminando con el Señor Jesucristo, en ningún momento me he sentado con Dios y le he dicho, mire, Señor, aquí en mi agenda, yo tengo disponible desde el lunes a las 8 de la mañana, aquí que sí puedo yo participar en la guerra espiritual, en los ataques. Así es que por favor, permítame comenzar mis ataques espirituales el lunes. ¿Y qué le parece si terminamos el miércoles? Porque mira, son 2 días de problemas, por favor, ¿no es suficiente? ¿Qué le parece? ¿Estamos de acuerdo? Y sí, se da cuenta, yo jamás he hecho eso con Dios. ¿Y usted lo ha hecho? Have you done that? Or have you been attacked surprisingly? ¿O has sido atacado de sorpresa? You see? So you have to be ready. Put on the whole armor of God because it's going to happen. Así es que usted tiene que estar listo porque van a suceder los problemas. La guerra espiritual va a suceder. Así es que por favor póngase la armadura de Dios. But remember, you're not alone. Pero recuerde que usted no está solo. Fortalécete en el poder y la fuerza de Dios. So remember, you're not alone. So be strong in the might and in the power of the Lord. So, un bombero sin todas las piezas va a salir dañado de ese incendio. Un bombero no puede dominar el fuerte y voraz fuego sin estar completamente protegido. Ese incendio hasta lo puede matar. So, a fireman cannot just go out without being fully prepared, fully geared. The fireman is unable to take on or be prepared against the strong, powerful fire and without being fully protected, because
that fire could actually kill him. So we have to understand that we have an enemy. Tenemos que entender de que tenemos un enemigo. And he hates you. Y te odia a ti. Why does he hate you? Why does the enemy hate you? ¿Por qué te odia el enemigo? Because you're preaching Christ, because you're sharing Christ, because you're shining for Christ. ¿Por qué es que te odia el enemigo? Fácil, porque tú estás compartiendo a Jesucristo, porque tú estás brillando para Cristo, porque estás sirviendo a Cristo. Mire, los versículos 11 y 13 nos dan la razón por qué debemos de tener la armadura. Verses 11 and 13 tells us the reason why we have to have the whole armor. It says right there, verse 11, para que podáis estar firmes contra las acechanzas del diablo. Y el 13 dice, para que podáis resistir en el día malo. So verse 11 tells us that you may be able to stand against the schemes of the devil. And verse 13 says, and that you may be able to withstand in the evil day. El diablo odia al siervo de Dios. Y a diario el diablo le da al siervo de Dios días malos. So the devil hates the servant of God. And daily the devil gives the servant of God an evil day. El diablo no conoce compasión. Quiero que sepa esto. El diablo no sabe lo que es la compasión. La prioridad del diablo, ¿listo? Matar siervos de Dios. So the devil does not know what compassion is. He has no idea what compassion is. The devil's main priority with servants of God, you know what that is? You ready for this? To kill servants of God. Because when he eliminates a servant of God, there's no one preaching God right there. There's no one preaching Christ. So that's it. You're out of the picture. That's the priority. Así es que el diablo sabe muy bien de que cuando elimina a un siervo de Dios, ese siervo de Dios ya no va a predicar, ya no va a compartir a Cristo Jesús. Y esa es la prioridad, para que nadie diga nada. That's why it's so interesting that these days now our government is telling us that censorship is not a big deal for the church. Así es que es interesante que ahora el gobierno de hoy, interesantemente, están bien agradecidos con la censura, pero es la censura de la iglesia. Have you noticed? ¿Se ha dado cuenta? We have to be ready. Tenemos que estar listos. Ahí vienen los golpes, hermanos. The hard times are coming, brothers. We have to be ready. Tenemos que estar listos. So, what the devil wants is to throw the servant of God in a constant chaos. Lo que el diablo desea hacer entonces es arrastrar al siervo de Dios a un caos constante. Y le pone trampas. And he sets up traps. Es una persecución con el fin de hacer un daño total. So this is actually a persecution that has as its end the goal to do a total damage. That's what the devil wants to do. Esa es la estrategia de el diablo. De hecho, una de las estrategias principales es de aislar a la fuerza y sorpresivamente al siervo. So, in fact, one of his strategies is to suddenly take you apart by force and also by surprise away from the church. He wants to get you alone. Te quiere agarrar solito. That's how he is. Es como él trabaja. That's why we see a lot of people, I don't go to church. I don't congregate. Por eso vemos a muchas personas que no van a la iglesia y dicen, no, yo no me congrego. Be careful. Tenga cuidado. Tienes que tener tu armadura bien puesta entonces. So you have to have your whole armor. Look at it this way once again. Mire, véalo, considéralo de esta forma. The firemen, once again, every day they have a checklist. They have to look at the entire equipment and they have to say check, check, check. And if there's something that is that is not working or that is damaged,
They need to take it to the person that is going to fix that. Otherwise, they cannot go out. They're going to get hurt. Entonces, mire, los bomberos a diario tienen que confirmar en una lista donde tienen que verificar que todo está en orden. Y tienen que ver aquí, cada pieza del equipo que lo va a proteger, tiene que ver y ponerle ahí una palomita. Sí, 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 sí. Y si hay algo que no sirve o algo dañado, bueno, lo tienen que llevar para que lo arreglen. Porque si no, no va a poder salir al incendio. You see, we have to do the same thing every day, you and I. Tenemos que hacer lo mismo usted y yo. We have to do every morning. Check, check, check. Nosotros también a diario tenemos que ser de la misma manera y ver nuestra lista y confirmar. Aquí ya puse palomita, palomita, palomita. So, pray all the time. Debe de orar todo el tiempo. Si falta algo, acude a Dios. And if something's missing, then go to God. Make sure that the whole armor is there. Don't let one piece be missing. No permita que una pieza le falte en toda la armadura, por favor. Es tan importante. Again, I could just picture a fireman walking into the fire with no boots on. Everything geared up, fully geared, everything, gloves, the entire body covered, and then you see bare feet. Una vez más, nada más de visualizarme a un bombero salir listo para pelear contra el incendio, todo bien preparado, bien protegido de la cabeza, y nada más llegas a los pies y los tiene totalmente desnudos. ¿Se lo puede imaginar? Could you imagine that? So put on the whole armor of God. Póngase toda la armadura de Dios. Verse 12, very important verse. El versículo 12, muy importante. I'm going to be very careful here. Quiero ser muy cuidadoso aquí because this is so important. Es muy importante. Because many times we look at the attack, or we feel the attack that is coming by a person, and we develop hate against that person. Y es tan importante entender esto porque muchas veces los ataques vienen por medio de una persona, y lo peor que hacemos es de que desarrollamos un odio en contra de la persona. And that is not what we are called to do. Y eso no es lo que Dios nos llama a hacer. Dice ahí el versículo 12, porque no tenemos lucha contra sangre y carne. O sea, no son las personas. Because it says right there, for we do not wrestle against flesh and blood. That means that is not the person. No es mi prójimo quien lucha conmigo. Y yo no debo luchar contra mi prójimo. In other words, it is not my neighbor that is wrestling with me. And I am not called to wrestle against my neighbor. Mi prójimo no sabe en realidad que está siendo manipulado para acecharme. My neighbor, in fact, doesn't even realize that he or she is being manipulated to come against me. Así que debemos de orar por nuestros vecinos, por nuestro prójimo, perdón. So we have to pray for that neighbor, that person, whoever is attacking you, la persona que te esté atacando, debemos de orar por esa persona. Está siendo manipulada por Satanás, because that person is being manipulated by Satan. We are called is to love on the flesh and blood, the people, and pray for them, like Robert did at the beginning, remember? Entonces nuestro llamado es de amar a aquellos que son las personas, la sangre y la carne, como nosotros, usted y yo. Por eso Roberto oró por ellos, ¿recuerda? Listen to this. Escucha esto. Matthew 5, verses 44 and 45. Mateo 5, 44 y 45 dicen lo siguiente. Amad a vuestros enemigos. Bendecid a los que os maldicen. Haced bien a los que os aborrecen. Orad por los que os ultrajan y os persiguen. ¿Por qué? Para que seáis hijos de vuestro Padre que está en los cielos. So it says right there, listen to this very carefully. It says that love your enemies. Pray for those who persecute you. That you may be sons
of your Father who is in heaven. Now that is very difficult, and let me tell you that I know. Ahora déjeme decirle de que esto es muy difícil de hacer, y permítame decirle de que sí, es muy difícil de hacerlo, y créame cuando se lo digo que es muy difícil de hacer. But when you realize, pero cuando te das cuenta de que esa persona necesita a Cristo, when you realize that that person needs Christ, and that that person is actually, as that person is attacking me, if that person was to go to hell today without Christ, that sin that he or she did against me will be forever in eternity, be a part of her punishment. I don't want that. I don't want to have that on my heart. I don't want to have that on my soul, that an enemy came against me, somebody came against me, attacked me in whatever form, and I didn't pray for that person, and that person ended up in hell. I do not want that. Mire, yo no sé usted, pero para mí es tan importante ver estas cosas como las ve Dios, porque lo último que yo deseo es de que esta persona, quien sea la que me esté atacando, me esté molestando o esté haciendo este mal en contra de mí, que termine en el infierno. Y va a terminar en el infierno porque me atacó a mí, porque fue mala persona hacia mí, me maltrató a mí. Y mire, yo no quiero esa carga en mi corazón y no la quiero en mi alma tampoco. Yo jamás quiero tener esa sangre en mis manos de que yo no oré por esa persona, de que pude haber orado para que no cayera en el infierno. Ya ve cómo es tan importante lo que Jesucristo hizo por nosotros en la cruz. So you see how important it is to understand what Christ did for us on the cross? Because we were those enemies once. Porque usted y yo fuimos esos enemigos también una vez. I behaved just like that. Yo me comporté de esa forma. I was manipulated by Satan, and I was evil toward a lot of people, toward my parents, toward my wife. Ask them, they're here. Y yo, de la misma manera, antes de Cristo, yo también fui manipulado por Satanás en varias formas. Y fui muy malo en contra de muchas personas. Y aquí están mi esposa y mis padres que no me dejan mentir. So you see, we have to pray for them. Tenemos que orar por ellos. In closing, y ya para concluir, mire, imagínate a Pablo sin jamás haber conocido la misericordia de Dios. Imagine Paul without ever having received the grace of God. He was persecuting the church. Él estaba persiguiendo a la iglesia. Could you imagine the whole church saying, God, curse that man, and we are never praying for his salvation? ¿Se puede imaginar a toda la iglesia entera? El Señor, mata a aquel hombre y jamás vamos a orar para que venga la salvación. But they didn't do that. They did what? Pero no hicieron eso. ¿Qué fue lo que hicieron? They prayed for Paul. Oraron por Pablo. Listen to what the Bible says about Paul. Mire lo que dice la Biblia acerca de Pablo. Hechos 8:3. Saulo, que es Pablo, asolaba la iglesia, la atacaba. Entrando casa por casa, arrastraba a hombres y a mujeres y los entregaba a la cárcel. It says right there that Saul, who is Paul, was ravaging the church and entering house after house, and he dragged off men and women and committed them to prison. Whoa, that's not fun. Eso no es divertido, ¿verdad? Look at what now Acts 9:1 and 2 says. Y mire ahora lo que Hechos 9, versículos 1 y 2 dicen de él. Saulo, respirando aún amenazas y muerte. Mire, quería matar. Es lo que Pablo está haciendo aquí. Respirando aún amenazas y muerte contra los discípulos del Señor. Vino al sumo sacerdote, le pidió cartas para las sinagogas de Damasco, a fin de que si hallase algunos hombres o mujeres de este camino,
los trajese presos a Jerusalén. So look at what it says right there, that Saul, who is Paul once again, still breathing threats and murder. Look at that. He wanted to kill people. He wanted to kill believers. Breathing threats and murder against the disciples of the Lord, went to the high priest and asked him for letters to the synagogues at Damascus, so that if he found any belonging to the way, men or women, he might bring them bound to Jerusalem. ¿Se da cuenta? Could you imagine Paul not having received salvation? ¿Puede imaginarse a Pablo jamás haber recibido la salvación? Where would Paul be today? ¿Dónde estaría Pablo el día de hoy? En el infierno, in hell. He wouldn't be in heaven. Él no estaría en el cielo, estaría en el infierno. Porque persiguió a los siervos de Dios. Because he persecuted the servants of God. Do you see what I see? ¿Se da cuenta de lo que me estoy dando cuenta yo? Es tan importante entonces orar por los hombres y las mujeres que nos atacan. So therefore it is very important that we do pray for those that come against us. It is hard, es difícil, but it must be done. Pero tiene que hacer eso. I repeat, it must be done. Vuelvo a repetirlo, tiene que hacerse. Why? Because we don't know if there's a Paul out there. Porque no sabemos si hay un Pablo allá. We don't know. Think about Kamala Harris. Imagínese usted nada más a la vicepresidenta Kamala Harris. Imagínese. Think about Newsom. Imagínese al gobernador de aquí, Newsom. Imagínese. I was like that. Yo era así. I was evil. Yo era malo. Look at me now. Y míreme ahora. Aún soy malo. Todavía sigo siendo malo. But I am saved by grace. Pero tengo la salvación, la gracia de Dios. We have to pray for them. Tenemos que orar por ellos. Así es que bendita el alma del siervo que se mantiene firme contra las acechanzas. Porque los que no son siervos de Dios, ¿sabe qué? Jamás van a poder estar firmes de pie ante Dios. So, blessed is that soul from that servant of God that keeps or remains firm against the wiles of the devil. Because you know why? Those that are not servants of God will not be able to stand before God. You and I have that blessing. We will be able to stand before God and be received into His presence. Porque usted y yo como siervos de Dios sí vamos a poder estar firmes de pie ante Dios. Verse 12 concludes by showing us who is actually coming against us. Y el versículo 12 ahí ya nos muestra quién verdaderamente viene en contra de nosotros. Dice ahí son principados, potestades, gobernadores de las tinieblas de este siglo, huestes espirituales de maldad en las regiones celestes. En otras palabras, es un ejército de demonios que utilizan a los hombres. In other words, what we see right there in verse 12 are the rulers, the authorities, the cosmic powers over this present darkness, spiritual forces of evil in the heavenly places. What that means is that there is a powerful army of demons, if you will, that are using people to attack others. Esto significa que somos una luz y las tinieblas la desea apagar a toda costa para que esta luz ya no brille. So basically the bottom line is that darkness hates the light. And darkness is looking to do anything and everything possible to turn off the light so that this light does not shine anymore. But that's not what we're going to do. Pero eso no es lo que vamos a hacer. We will shine brightly, right? Vamos a brillar para Dios, ¿verdad que sí? And how do we do that? ¿Y cómo hacemos esto? Well, we need the armor. Necesitamos la armadura. Así es que si tu armadura está en necesidad de reparaciones,
acude a Dios. So if your armor is in need of repairs, please do come to him so that he can repair it for you. Remember, Matthew 7:24 and 25 says the following. Recuerda lo que Mateo 7:24 y 25 dice. Cualquiera pues que me oye estas palabras y las hace, le compararé a un hombre prudente que edificó su casa sobre la roca. Descendió lluvia, vinieron ríos, soplaron vientos, golpearon contra aquella casa y la casa no cayó. So it says right there that everyone who hears these words and does them will be like a wise man who built his house on the rock. And the rain fell, and the floods came, and the winds blew, and beat on that house. But it did not fall, because it had been founded on the rock. All I have to say to that is, Amen. Lo único que puedo decir acerca de eso es, Amén. Señor, te damos gracias por tu palabra. Thank you, Lord, for your word. And Father, I pray that you use this teaching to encourage your church, your servants. Así es que, Padre, te pido que utilices esta enseñanza para animar a tu iglesia, a tus siervos, Señor. So, Father, if there's anyone out there that does not have the armor of God put on or has not taken on, I pray, Lord God, that you open their eyes, my brothers and sisters, and that you show them how important it is to put on the whole armor of God right now and to come to you for help if anything is missing in the armor. Así es que, Señor, te pido de que si hay alguien, Señor, algún hermano o hermana en Cristo que no se ha dado cuenta de lo importante que es el ponerse la armadura de Dios, te pido de que le abra sus ojos y se dé cuenta que tiene que ponérsela y que si necesita alguna pieza de toda la armadura de Dios, que acuda a ti y que la reciba. And so, Father, we are unable to do anything without you. No podemos hacer nada tampoco sin ti, Padre. So, please bless your small flock here present. Bless them and cover them and protect them, especially from this ugly plague, Lord God. Así es que pongo a tus pies, Señor, una vez más, a tu pequeño redil aquí presente. Guíalos, bendíceles. Y te pido de que los protejas también de su salud, sobre todo de esta horrible plaga. And Father, we also pray for our sister Arcelia. Bless her and heal her, Lord God. Please, touch her body. Y también pedimos por nuestra hermana Arcelia, Señor, pedimos de que toque su cuerpo, sánala, Señor. In Jesus' name, en el nombre de Jesús, amén. Vamos a ponernos de pie. Ya estamos de pie. No, ellos. En pie, sobre, yeah, okay. No, wow. Antes de venir,